Do hodiaŭ kiam mi ludas ĉi tion, estas la ĉu estas la kvina? Jes, la kvina de decembro, kaj hieraŭ aperis nova no, nu nova aldono al la... Oh, jam mortas, bone. Estas tornado. Nova aldono al la ludo Hearthstone, kiu mi ofte ludas. Mi kaj mia koramiko, fakte. Oh, estas alia. Ankaŭ estas la tornado. Kaj do mi kontentas pri tio, kaj post du tagoj, jes, post morgaŭ, do la sepa de decembro, aperos Super Smash Bros. Ultimate. Kaj mi eĉ pli entuziasmas pri tio, kaj tiu sama koramiko havas Nintendo Switch, mi ne havas, sed lia, kaj mi do planas iri tien kaj ludi kun li. Kaj mi tre antaŭĝojas tion. Bedaŭrinde mi ne povas filmi tion, ĉar nu, ĉiukaze li ne parolas Esperanton, sed krom tio restas ankoraŭ la virinoj, ĉu ne? Jes. Krom tio estas la problemo, ke ne vere venas ĉifoje. Ah, jen. Ke mi ne scias kiel mi ne scias filmi per Nintendo Switch. Verŝajne mi ja povus eltrovi se mi vere volus, sed mi ne vere volas. Ni devus simple paroli aŭ la nederlandan aŭ la anglan. Mi supozas, ke ni povus, se mi ne scias, ĉu li volas. Tiuokaze mi tre entuziasmas, mi tre antaŭĝojas ludi tiun ludon post kelkaj tagoj. Au, au, au. Do, verŝajne ĉi tiu video ne aperos ĝis la sekvanta jaro, eble, aŭ almenaŭ dum kelkaj semajnoj. Ah, fek. Do mi verŝajne al vi estas... Vi jam tute konas la ludon, verŝajne. Ah, fek, mi ne volas nun tuj subite preni multe da damaĝo post ludi tiom bone antaŭe. Okej, tio bonas. Okej, tio estis sukceso almenaŭ. Estas du pli. Bone, unu pli. Eble pli, sed jam almenaŭ unu pli. Jes, alia tie. Fek. Jes, mi aŭdas vin. Ne zorgu, mi atentos pri vi poste. Ĉu sufiĉas? Ne, ankoraŭ ne. Okej, ĉu restas? Nu, almenaŭ restas tiuj. Ha. Mi jam aŭdas la minotaŭrojn, do mi ne volas... Ho jes, ankoraŭ estas tiuj, vi diablo, kiujn mi ĉiam forgesas. Oh, mi jam vidas la minotaron. Ne, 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 ne. Ho, almenaŭ ne estas senfina distanco, kiun iras tiuj flamoj en iu direkto. Do almenaŭ mi ne devas zorgi pri ĉu ili revenos post iri ĉirkaŭ la mondo aŭ io tia. Okej. Do, nun restas ĉi tiuj virinoj, mi supozas. Ha, ĉu eble estus pli bone simple iri preter ili en tiun teleportilon ol atendi? Ĉu mi provu? Jes. Oh, ne, ne estas pli bone. Oh, mi ne estis sufiĉe rapide por tio. Nu, bedaŭrinde, sed devos sufiĉi. Ĉu ĉiuj jam mortis? Nun ja, mi pensas, estas du aŭ tri. Mi nur vidas du korpojn. Mi ne vidas plian virion, do devas esti jam tri. Jes, ĉiuj estas for. Nu, okej. Mi bedaŭras tiun perdon de vivo
y la filo sed en la situación que un miravos y la comienzo de la batalla contra la Minotauro y dum la se funta y eble quelcae dec foioi quelcae dec provoi do mi conservo no, pos comienzo tio devis esi non esti suffice da spazio. Oh, mi jam ne plu havas armage point in domi prenu. Tiuna, ok, mi devas conservi denove, ĉar mi ne volas fari tion ĉiun fojon. Bone? Nu, mi provu unu fojon, kaj poste mi ĉesu hodiaŭ. Kaj venontfoje mi simple komencos de ĉi tie. Que fiestas nun. Ok, mi curu. Fek. Ah, la muro estas tromba frumea. Eble mi simple devus batali en ĉi tiu parto de la mapo. Nu, tio ŝajnas tro danĝera. Oni bezonas iom da spaco por povi eviti, sed tio estas tro da spaco, kaj ili povas veni de tro multaj flankoj samtempe. Ĉu mi reprovu tiun ideon meti logi ilin al la blokoj? Mi nur iom mete provis unu fojon, mi supozas, do mi devus reprovi. Mi pensas, ke tio estas pli rapida, ĉu ne? Pli rapida vojo? Fakte mi ne scias. Aŭ ne, mi ne ŝatas. Do fek. Do jen, venu. Ah, oh, mi tiam pensas, hey, de kia vi venis? Mi ne ŝatas tion. Eble ĝi malevoluis, ĉar estas alia bov-eca malamiko. Ĉu jam estas tio? Ja, tie. Ok, venu do. Ok, ĉu vi venos? Kaj de kie? Jes, ĝi estas jam proksima. Ok, mi devas preti. Fek, ok, mi simple volas kuri kaj esperi iomete ke ĝi venos. Mi ne atendas ke ĝi venos, ĉar estas tro malfacila vojo por amikoj. Ne, ĝi ne venos. Ĉu mi prenu la teleportilon? Ne, nu, eble. Ah, fek. Kie vi estas? Oh, fekulo, vi estas tro timiga! Ne! Oh, mi ne povas eviti! Mi devas esperi! Jes, mi preterpasis. Iel, sed ĉu ĝi venos? Oh, tio estis tiom timiga. Mi devas uzi ĉi tiun travidebligilon. Ah, ĝi ne venos! Venu! Ok, mi uzu tiun, kaj provu denove. Ĝi estas proksima. Do envenu, kaj mi tuj kuros. Envenu! Ĉu estas sufiĉe larĝa truo? Envenu! Ok, mi esperu, ke ĝi maltrafas min, kaj venu. Ĝi estis tuj apud la tuj antaŭ la enirejo. Ah, mi pensas, ke mi ne atendas, ke ĉi tio eblas. Ĉu? Jes, ja eblas. Oh, bon. Volu. Ĉu ĝi mortos? Ok, ĝi nun verŝajne ne plu povas eliri, ĉar ĝi estas stulta. Sed ĉu ĝi eĉ povas esti sub tiu... Oh? Yes! Wow, eblas! Ok, wow! Tio ja ne estis facila, sed estas multe pli facilo ol mortigi ĝin ilin per... Nu, normala batalo. Wow! Ok! Do, mi devas simple...
reprovision mi ancora mi aprenis damagion kai mi nun havas nur unu plian travidebligilon. No, mi ancora ne volas preni tiun kai restas du aliae minotauroi. Do wow, mia coro batas tiom rapide. Sed mi contentas. Ah, jen, estas alia. Do, venu al mi. Sekvu min. Mi provu denove. Do, tute ne facilas. Ka mi tre timas fari ĝin ancora du fojojn, kaj verŝajne ma sukcesi. Eble mi devus konservi. Sed mi ne volas konservi ĉiam kiam io bona okazas, ĉar tio estas iom trompa. Mi ne scias, mi ne ŝatas tion. Ah, kiom vi revenis, reiris, sekvu min ĉirkaŭ tiu angulo. Estas du samtempe, ĉu ne? Mi ne ŝatas tion. Nu, eble mi ja ŝatas tion. Mi ne scias, ĉu mi ŝatas tion. Verŝajne ne. Okej. Aŭ, jes, mi atendis tion. La problema estas ke mi uzu ĝin nun. Oh, mi ankoraŭ havas tiun ringon ankaŭ. Do tio estas tria afero kiun mi povus uzi. Oh, fek, fakte mi ne havas la ringon nun. Mi pensis momente ke mi jam uzis la ringon. Okej. Okay. Eniru unu. Nu, aŭ ambaŭ, sed certe almenaŭ unu. Aŭ, fek. Okej. Okay. Ĉu vi reeniris? Ne, ĝi ne eniris. Eble mi devus atendi. Ĝis ĝi vere eniras, enestas. Sed tio estas tiom timiga. Ne, aŭ! Oh, kaj ili nun batalas kontraŭ la alia. Unu la kontraŭ la alia, sed tio ne helpas min. Nu, mi do malsukcesis, sed mi tamen kontentas, ke mi trovis manieron iomete pli facile venki ilin, kaj mi havas ŝancon tute sukcesi tiel. Ĉar tiun unuan mi jam mortigis kun nur la travidebligilo, kaj mi havas du de tiuj kaj unu ringo kiu eĉ pli bonas verŝajne. Do tio devas sufiĉi kontraŭ la tri minotaŭroj. Do mi provos tion venontfoje. Dankon pro via spektado kaj ĝis baldaŭ, eble mi esperas.